Azul fell-ak, Dda Meẓyan Waɛzi. Nerra-yak tajmilt dernièrement dagi di Montréal. Tawacult n Leqbayel uzzlen-d ar ɣur-k. Tferḥeḍ ayendin. Oui. Ass-agi-ni d tajmilt i Dda Kamal Ḥemmadi. D acu i tenniḍ i tejmilt-agi, i kečč i yellan daxel, tḥeḍreḍ-as yakk? Azul fell-awen, azul akk ɣef wigad i d-ismeḥsisen, ɣef wigad ad d-iwalin la vidéo-agi, ɣef wigad ad d-iwalin udmawen-nneɣ akka. Ben, s lferḥ d ameqqran i qqimeɣ i wakken ad ḥeḍreɣ tajmilt-agi n Dda Kamal Ḥemmadi, axaṭer d yiwen yuklalen, d yiwen yestahlen aṭas, aṭas n tejmilin. D yiwen am Dda Kamal akken nebɣu nerr-as tajmilt, yeɛni yuklal akter. Xaṭer ur tettu ara d aɣerbaz i d-neffeɣ yakk. D lakul i neɣra, d lakul i nessen cwiṭ, d lakul i ɣ-d-ifkan lemḥibba, i ɣ-d-ifkan tayri, i wakken ad necnu, i wakken ad teqqim deg wulawen-nneɣ acḥal iseggasen-agi. Donc, s lferḥ d ameqqran, ad rreɣ tajmilt i wid i s-yerran tajmilt, ad rreɣ tajmilt, Allah ibarek, i warrac-agi-nneɣ akk i d-yerran s lqewwa, axaṭer tajmilt nebla imsefliden, tajmilt nebla aneḥḍur n yimdanen, ad txas. Donc, wid i yerran tajmilt i Dda Kamal, ad sen-rreɣ tajmilt, mi tajmilt tameqqrant, ad tt-rreɣ i le public-agi d-yusan, nefreḥ, nefreḥ, cebbḥen-aɣ aṭas Kamal Ḥemmadi. Ad s-menniɣ teɣzi leɛmert, ad s-menniɣ ṣṣeḥḥa d lehna, d yiwen que je respecte beaucoup, d yiwen i ḥemmleɣ aṭas, u lḥiɣ yid-s, yeɛni, amecwar. Xas nekk, yeɛni, ur ẓriɣ amek ad d-iniɣ, yeɛni, cniɣ kan yiwet n taɣect-ines, ugadeɣ, urgaɣ Lezzayer tbeddel deg yiwet n l'opérette-ines. Oui, oui. Akken cudd-itt-id ɣer deffir. Donc, ayagi d ayen akk yessefraḥen. Lferḥ ameqqran. Lmeɛna-ines tijmilin-agi, mi ara ttarren tijmilin i wid yuklalen. Lmeɛna-ines ilmeẓyen-agi zemren ad tebɛen. C'est un encouragement pour les jeunes, pour les futures générations. Ma yella, s'il n'y a pas de reconnaissance n wid ixedmen iɛettben, ayen iɛeddan ur d-tettili ara, ur d-ttilin ara leǧlul ara ikemmlen abrid. Donc là, c'est une très, très bonne chose. C'est un exemple pour nous, de nouvelles générations, i wakken ad ɛiwnent, i wakken ad cnunt, i wakken, je sais pas amek i zemreɣ ad d-sfehmeɣ. Donc, ad sen-rreɣ akk tajmilt, mebla ma ttuɣ akk lferḥ, akk tagmat, akk tadukli, akk la communauté algérienne i d-isteqblen pour la première fois dagi Montréal. Ẓriɣ win i yi-refden, win i yi-sersen wayeḍ ay yi-refd, armi zemreɣ ad k-iniɣ aql-i qrib 20 yum ur ẓriɣ ara Montréal. Ḥaca ixxamen i ẓerreɣ, ḥaca, ad sen-ibarek Rebbi. Anɛam, akken ken-iɛuzz Rebbi. Donc, ayagi ad sen-rreɣ akk tajmilt. D ayen akk ur nwiɣ ara d-afeɣ da, i d-ufiɣ. Ufiɣ-d tagmat, akken i d-tenniḍ, ufiɣ-d taddart-nneɣ di Montréal. Ufiɣ-d tudrin n tmurt akk n Leqbayel, ufiɣ-tt-id di Montréal. Werna s tegmat-nni taqdimt, s tidet-nni taqdimt, s teqbaylit-nni n tidet, tella teqbaylit, yerna xeddmen taqbaylit. Mebla ma ttuɣ la FAN, yeɛni la fédération amazigh de l'Afrique du Nord, i yi-gan udem, i yi-d-iɛerḍen, i wakken ad ken-ẓreɣ, i wakken ad yi-teẓrem, ad sen-rreɣ aṭas tajmilt, mebla ma ttuɣ la Fondation Tiregwa, anda yella gma-tneɣ Racid At Alu Qasi, mebla ma ttuɣ l'association Akawac. Akawac, Ottawa, daɣen rran-iyi tajmilt dinna, sellmen-d s lfeḍl n Racid-agi gma-tneɣ. Ines, Ines. L'association Ines. Mebla ma ttuɣ l'école, ines, aɣerbaz n tmaziɣt, d ayen yesferḥen aṭas, aṭas. Ayagi yerna-d aṭas n wafud deg-i, ɛerḍen-iyi-d ad sen-ibarek Rebbi. Saɛid, u cniɣ-d i warrac, u qeṣṣreɣ d warrac, ferḥen, mais lferḥ-iw yezwar-iten. Lferḥ-iw d ameqqran, axaṭer cukkeɣ, xas llan aṭas i iɛetben ɣef tmaziɣt, i iɛetben ɣef tmurt akk n Lezzayer, mais ma tili la relève mačči d leɛtab. Inak leɛtab yessufuɣen ar tafat mačči d leɛtab. Tanemmirt-nwen, a taddart-nneɣ.